Cześć. Przeczytam parę wierszy z książki Komunizm, gówno i może cię kocham, z naciskiem na komunizm i może cię kocham. Tak siedziałem w parku, stałem w parku i sobie myślałem o jakichś dedykacjach do wierszy, takich aktualnych, więc spróbuję przed wierszem formułować takie dedykacje. To ten mojemu tacie, z którym chyba chciałbym pójść na spacer. Tak mi się wydaje. Powrót do domu. Nie syn robotnika, ale niedoszły, samobójca. A w oczach swoich wierszyn nie syn chłopki, a doszły samojebca. A w oczach swych gnojek nie wnuk elektryka, a niedoszły samouk, a w oczach swoich doszły niedołóg. Nie wnuk sołtysa, ale weręce, a w swoich oczach szkło zbitych dróg. Nie ulubieniec pani od liczenia, a popychadło pani od języka. Nie wnuk chłopki tej ważnej, co pokonała wiedźmę koniobójczą i tę koniojebną, a kucyk, on weźmie swój ciężar na spacer. Ten wiersz, by dotrzeć samemu, nie wiedząc, czy tato zrozumiesz, gdy mama w babę zaprosi cię i dziada. To ten chciałbym zadedykować mojemu pierwszemu komputerowi, pierwszemu pecetowi. Drzewa. Mój biedny, ciemny, upadły jak szklanka dziadunio. Moja babka, biedna, jak ciasto, ciemna, upadła. Moja ciotka, biedna, ciemna, jak sufit, upadła. Mój biedny, ciemny, upadły procesor 90. Twoja biedna, ścienna, ciemna, ścienna, upadła dziadunia. Biedny twój, jak sznurowadła, ciemny, upadły babuń. Twój ciotek, ciemny, biedny, upadły jak kotek. Twoja biedna, ciemna, upadła karta graficzna. Nasze dziadostwo, ciemnych, biednych, upadłych okien. Nasze babuństwo, ciemnego, biednego, upadłego nieba. Nasze ciotectwa, ciemnienia, biednienia, upadania w samych siebie. Nasze monitory, ciemne, biedne, upadłe. Bieda, ciemni, upadle. Ciemność, biedni. Biedo, biedłość. Drzewa. To ten chciałbym zadedykować osobie, której towarzyszyłem, gdy brała tabletkę dzień po. Która? Który się jakoś tam wydarzył. I ty się wydarzyłaś. Nie znowu z ust czy dup, w tej nienaruszalności jak pan, ale w opowieści o ojcu wczuwam się w ojca. Szyba wczuwa się w matkę. Szkło wczuwa się w krew. Szkoda, że gumka nie pękła, ale umyłem się we krwi. Ten chciałbym zadedykować sobie z różnych okresów depresyjnych. Randka. Co ci powiem, jak się spotkamy? Że brak mi odwagi, wagi własnej wartości? Pies czy kot? To za duże ryzyko, a jak zachoruję, potrzebuję tych małych wygód. Serial, orzeszki, czekolada. Brak mi środków do życia dla kogoś jeszcze. Widzisz, jaki jestem? Jeszcze ciebie nie poznałem, a już wybiegam w przyszłość. Myślę, co ci powiem, jak się spotkamy. Niczego ostatnio nie przeżyłem, nie oglądałem, nie usłyszałem. Może w domu zostanę, w śmieciach, w łupinach, w okruchach. Marzę o wspólnocie osób, zwierząt i przedmiotów. Tak się budzić rano z ekscytacją do kontaktu ze światem, jak na randkę dwóch uczciwych osób. Szacunek, zrozumienie, przyjemne napięcie. To jest mój lot w kosmos, bez psa i kota, bez ciebie. Każdy atom oddalony spinam ciężką pracą. Może kiedyś będzie z tego chociaż prosty związek chemiczny. Może kiedyś będzie z tego nawet grupa bakterii. Może jutro będzie z tego rześki powiew wymijania.
Ten dedykuję Kasi, której nie ma w tej książce i której tutaj nie ma. Wyznanie. Splątanie śmieci z piaskiem, w majtkach i bez majtek, we włosach i bez włosów, w mozolnej pracy i bez żadnej pracy. Napisano pod okiem, jestem przeciwko przemocy, tańczyłaś, obsrane, obsikane prześcieradła, pot paruje w oddech i chciałbym być z tobą i żebyś mnie kochała, żebym ciebie kochał, żebym siebie i świat, żeby trwał. I ten dedykuję osobom, wobec których zachowałem się nie okej. Oceniłeś się po języku. Oceniłeś się po języku. Bez formy wypowiedzi zanikasz politycznie. Jeśli też zależy jej na języku, boli mnie tylko w relacji do społecznej katastrofy. Powiedziałaś to samo, nie w moim języku. Nie rozumiem słowa motyl bez końca gatunków. Było, że mówiliśmy to samo, w tym samym języku. Skrojonej szynki 10 deko, sera w kostce, mleko. Doceniłeś ją po języku, a mogłeś po mięsie i sutkach. To ten dedykuję kolegom z podwórka, z Kocławia, z Warszawy. Nie pułka, nawet nie wojaczek. Nawet gdy rozpadnie się po całości, w zaułku i zaokrągleniu położy rozpad i rozpada się w niekomunikowane części, ten roztop przewidziany w repertuarze jako rozbiór osiedla osiedlem flegmy. Jeśli rozpadnie się nasza grupa krwi, drużyna kuli kopanej w zaułku centrum, dorosłość oddzieli nas od siebie policją, a ty zaczepisz mnie na ulicy, jaka to ulica? A ja zapytam w twoje oczy, czyje to oczy? Nasze wspomnienia zaryje wiosna, jeśli rozpadnie się sam pomysł, że cokolwiek można i że można z kimś, a nawet z wieloma. A ten mojej siostrze, z którą mam coraz lepszą relację, chyba. Córką. Na powierzchni zanika przeszłość. Pojawia się po drugiej stronie skóry ucisk. Jak ciemny ślad oddechu. Położyłem głowę na kamieniu. Położyłem kamień na głowie. Gdybyś dzisiaj urodziła nasze dziecko, pokocham je jak nasze. Gdy dziś usunę nasze dziecko, pokochaj mnie jak nasze. Nie stanie się nic, gdy odpuszczę kamień. Puszczam głowę. Nie ma nic głębszego od spaceru. Zamykasz swoje ciało na otwartej przestrzeni. Teraz jestem córką. To wszystkim osobom, z którymi byłem w relacji, które mój dziadek próbował dotknąć w ciało. Zażył dwa. Krew mojej dziewczyny. Nie moja sprawa, rozmazana drogami. Do wszystkich miejsc na ziemi. Bezbrzeżna, sucha rzeka leje się. Z gór w ludzi. Zmazuje za sobą góry. W bezkrwawym zniszczeniu, jak pocałunek, wiedźmy, malinowymi ustami o muchomorowej szmince. To jest twoja zwykła krew, jak ugryzienie, pomoc rodziców, jak pomoc wzajemna, jak pierwsza pomoc po szkicowym rozlaniu się ciał, zniszczonych przez państwo, rwane rzeką na miękłe pod wodą. Wyławiam twoje ocalałe płaty, krwawisz bez przemocy jak dziś. Daj mi trochę krwi, zaleje się, w trupa dziadka, nawet po śmierci, macał wszystkie uda ziemi, kołysane łąkami, jak to, co możesz, daj. Pyta w suchym gardle rzeki, czy dać może mniej o kłos,
kołysz, co dasz rewolucji, suchy kwadrat narwanej krwi. I ten klasie społecznej, z której myślałem, że się wywodzę. Błędy językowe. Nie będę udawał kogoś, kogo nie jestem. Jak migrant nie jestem kogoś uchodźcą. Jak kogoś przedsiębiorca nie jestem kogoś pracownikiem. Jak facet nie jestem transfacetem. Kto? Utrata pozycji społecznej, tego boję się. Utraty przywilejowanej pozycji społecznej, wyższonego miejsca na grzędach, zawalenia się niepraawidliwych konstrukcji unoszących mnie nad resztę społeczeństwa. Czarna flaga to w ryj moje, czerwona flaga to na mnie mordo. Zejdź mi z twarzy, Jutrzenko. Są inne drzewa, skały inne, wilki też hierarchia. Pozwolono mnie śmierci dożyć, żeby kłamać, muszę kłamać. Znajdź mnie, języczek wmurowany pod flakami grafii. I ostatni. No to sobie nastoletniemu. Temu, co padł. Moja nieśmiertelność przyjmie też ciebie, zabijającego się, gdy skończy czytać nastoletniego Tomka. Ale w porę nie zabił się Tomek. Dożywając tego wersu. Ej, to jest hymn martwemu z wyboru. Ej, niewytrwanie jest chwałą biologii. Mój nieśmiertelny kręgosłup przetrwa w ziemi. Zakwitną z kości kościożywy. Gdybyś pytała, nie potrzebuję pojęć, aby wrócić. Zapytaj, zaraz skończę. Nastoletniemu Tomkowi czytać wojaczka. Hymn zabijającemu się. Gnijącym nożem otworu powietrza, która liznęła myślą nurw powietrza, jest architektką pomnożonemu prawu. Zabiłam się, Tomku. Zabiłam się, Tomkowi. Zabiłam się, Tomka. Zabiłeś się, Tomek. Dzięki.